sina tead, mis on runway? Ei tea. Runway on 1x6 Haapsalus toimub kristlik noortekas. Aga sina tead, mida me runway teeme? Ei tea. Runway me sööme. Natuke rohkem. Natuke veel rohkem. Meil on ka hea sõnum. Aga siis on meil veel lõbusid tegevusi. No mitte just sellised. Aga kas sa oled parem runway'l käinud? Kui oled, väga hea ja võta sõbrad kaasa järgmine kord. Aga kui ei ole, siis infot leiad siit.